Vaqıt şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli seyirciler! Bugün sizlernen Canlı Ses yayınını Ruslan Mustafayev. Ve Gülzar Mustafayeva bugün programma devamında olacamız. Dostlar, sanaat bu pek mükemmel bir iştir ve Qırım sanaatı, elbette, sıñırsız. Ve bugün bizim oyuncılarımız öz istidatını kösterecekler. Keliñiz, sayğılı dostlar, bu ustalığımıznı, bu çıqışlarnı beraber közeteyik ve mıtlaqa Canlı ses adlı proyekt ile olayıq. Biz başlaymız! Şimdi menim yanımda daa bir aqay parçası. Seniñ adıñ ne? Men Timur. Timur, ya sen bugün bizim jüri azalarımızğa ne köstereceksiñ? Men kösterecem Haytarma, bu yablçko. Demek, sen oynacañ, doğrumı? Ya, ya sen ğaliba Sudaqtan keldiñ, e? Soñ Sudaq şeeri yerindemi? E. E, güzel! Aysa, buyur, bizim jüri azalarımız sende endi, seni endi beklep qaldılar. Buyur! Ya, ya, Sudaqlı! Hoş keldiñ, Timur! Selâm aleyküm! Aleyküm selâm! Sen bizge Ağır ava haytarma oynacañ? Ya. Ayda, başla, aqayca oyna! Ayda biz baqayıq. Selâm aleyküm! Körgenim kibi, siz Timur, Timurnen beraber keldiñiz, doğrumı? Da, bitası olayım Timurnıñ. Qaysı taraftan keldiñiz bize? Sudaqtan keldik. Maşallah! Qaç yıl devamında iştirakçımız oyunlarnen oğraşıy? Körgenim kibi, tırışıy, yahşı oynay. Eki yıl oğraşıy. Maşallah, artist tayın oynadıñ. Bu oğlannıñ çıqışını seyir etip, atta men oyunğa daldım. Ğaliba, bir iştirakçimiz mında öz oyunını tekrarlay. Canım, ya seniñ adıñ ne? Aliye. Aliye, ya sen şimdi ne yapasıñ? Oyunımnı azırlayım. Oyunıñnı azırlaysıñ. Ya bugün jüri azalarımızğa neni köstereceñ? Tım-tım ve çoban avası. Maşallah, Tım-tım oyunını pek nazik ve pek dülber. Belki de maña bir master-klass kösterecek? E. Buyur, köster. Maşallah, pek dülber oynaysıñ, eminim, jüri azaları seniñ oyunıñnı begenerler. Buyur bizim sanamızğa. O qadar nazik, sarı çipçeniz bar, böyle bir dülberden dülber qızçığıñız bar. Nasıl böyle, ne içün qıyın Tım-tım oyunı seçtiñiz? Bilmeyim endi. Seve şu oyunnı, seçtik. Özü, özü begenip seçti. Özü begene pek, bu oyunnı. Sen qısmet etse balaban olsañ, tek canlı ses yarışında degil de, Konkurs krasotı, dülberlik konkursında da iştirak etersiñ qısmet etse, e? Güzel oynadıñ, aman parmaçıqlarıñ küçlüca oynatmağa kerek, añlaysıñ? Maşallah, balam. Selâm aleyküm, seniñ adıñ ne? Selâm aleyküm, menim adım Amina. Amina, ya sen bizde, bizge qaydan keldiñ? Kefeden. Kefeden! Ğaliba Kefede deñiz bar, doğrumı? Doğru. Ya sen bu yaz deñizge bardıñmı, yuvundıñ? Yuvundım. Soñ, deñiz nasıl güzeldir, e? Ğaliba maña da deñizge barmağa kerek bu yaz, aslı da deñizge barmadım, bem-beyaz olıp qaldım. Saña musafirlikke kelerim, yahşı? Yahşı. Bekleymi, bekleysiñ meni? Yahşı? Yahşı. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Aleyküm selâm. Aminçka, bugün nasıl oyunnı sen icra etecesiñ? Çiftetellik. Buyur, qızım. Qızıñız sanada özüni pek dülber eminliknen alıp bara. Körem ki, büyük ustalıqnen areketlerni de yapa. Misal olaraq, şimdi köremiz ki, o darenen oynay. Darenen aslı qandan taptıñız? Qaysı bu oyuñız, qaysı fikirden başlandı? Çifteteli oyunu dare, dare oyununen Onı kim sanalaştırdı? Kim yaptı böyle? Bizim horeograf. Horeografnı ocañız yaptı. Ocamız. Çoqtan qızçığıñız oyunlarnen oğraşa? Ekinci yıl. Ya özüñiz qaydasıñız? Kefeden. Men mına böyle yigitler arasında bulunam. Olar kerçekten de pek istidatlı. Keliñiz olarnen tanış olayıq. Menim adım Amet. Menim adım Enver. Menim adım Eldar. Menim adım Ruslan. Biz oynaycamız. Ğalebe bizim olacaq! Çoban oynaycaqsıñız, e? E. Aydıñız, buyurıñız, baqayıq. O, körem ki, mında büyük bir gruppa, analar gruppası toplandı, öylemi? Öyle. Körem ki, çobanlarıñız, balalarıñız öyle bir ustalıqnen çoban oyunı icra eteler. Duydım ki, evleriñizde çobanlar da bar, qoylar da bar. Barmı böyle şeyler? Ebet. Qoylar da bar. Ebet, er kezler bar. Maşallah, çobanlar da olsun, qoylar da olsun. Aferin. Sağ oluñız, sağ oluñız. Sağ oluñız. Maşşalla, balaçıqlar, maşşalla! Siz köresiñiz, nasıl pauza oldı? Biz tap unuttıq sizlerni qarşılamağa, laf etemiz. Bek güzel oynadıñız, sinhron olaraq güzel, aqayca ayaqlarıñıznı güzel yaptıñız. Maşşalla, balaçıqlar! Amma da bu balalar er kesni ayrette qaldıralar. Ya jüri azaları ne aytar eken, tezden bilecekmiz. Yigitler, çoq sağ oluñız, maşallah, yahşı oynadıñız. Amma bunda bir qıyın mesele, sizlerden ayrı-ayrı seçip olamayıq, birden bir neticege keldik. Sizler içün dam bir ifaçıq, nasıl, master-klass, yani bir ifaçıq qısım men sizge kösterecem, siz menim artımdan tekrarlaycañız ve andan belkim de sizlerden seçip ol. Belkim de siz dörtüñiz keçersiz, belkim de, bilmem, nasıl olacaq, bizge pek qıyın, çünki siz beraber çoq pek yahşı oynaysız. Yahşı, azırsıñız? Bir, eki, üç, dört, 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 aylanuv. Bu yayında jüri azalarınıñ ögünde pek qıyın vazife edi, olar pek çoq muzakere ettiler. Ve şimdi jüri azalarımız ne aytar eken, buyurıñız! Balalar, çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, çoq meraqlı oyunlar kösterdiñiz bizge. Siz er kes ayrı-ayrı sizge maşalla aytmaq isteymiz, teşekkürler sizge bildiremiz kelgeniñiz içün. Ebet, alıp barıcımız aytqanı kibi, pek qıyın vazifemiz siziñ, sizden seçip almağa. Baqıñız, şimdi bu yedi adamdan eki bala keçe finalğa. Bulardan, ebette, bu yigitler, Amet Qurtosmanov ve İzzetov Eldar. Hayırlı olsun! Çoq sağ ol. Çoq sağ oluñız, balalar! Siz kerçekten de büyük bir istidatnıñ saibi olasıñız. Elbette, jüri azalarımız pek çoq muzakere ettiler, çünki siz kerçekten de qabiliyetlisiñiz. Ve elbette, er biriñizni ayrı alsaq, siz Endi kiçkene yıldızçıqlarsıñız ve sizni bizim kelecek mevsimimizde mıtlaq bekleymiz. Balaçıqlar, qalğan, qalğan balaçıqlar, siz de bek güzel oynadıñız. Biz isteymiz, endigi yılğa siz kelsiñiz dep. Yahşı? Keliñiz endigi yılğa, siz de bek güzel oynadıñız. Siz söz beresiñiz kelecek yılı kelmege? Ürmetli dostlar, afsus ki, bizim yayınımız soñuna yetti. Bizim balaçıqlarımız ustalıq ile oyunlarnı sanalaştırdılar. Elbette, dostlar, ve biz olarğa tükenmez ilham tileymiz. Eger de siz ise bu nevbetteki programmalarımıznı körmek isteseñiz, daima biz ile oluñız. Körüşkence!